Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi, thansani yaprino songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang. Mani script dakti dakti implement ma khainai. Choba cholikha. Ai khe choba cholinai. Buni achukphang hai hai. Buni achukphang hai hai. Kokborok swimung Roman script ma khainai. Kokborok swimung Roman script ma khainai. Kokborok bhasake niye rajniti khela bondo korte hobe. Kokborok bhasake niye rajniti khela bondo korte hobe. TSC ni hojolai. TSC ni hojolai. TSC ni hojolai. Bo thaio bo. SK Para Sindhu Kumar Bazar gana. Tongmung no norokni je sanmani no haste haphangni bwkhak twi je hwnkhe norokni phainai bwskang salo yapri bopti khe sejakno. Chwng jodi chini haste haphang jodi chwngno chini manthaino jodi Roman script no jodi gosiya hwnkhe chwng mane khe chini bwskango chwng teibo choba kotor khainani bagwi chai tongnai. Norok tini koitani simi o jaga lahara achuk laimani? Phungni 6tani simi achuk laimani. Bwswk jora borok rok kuthum khana? Borok kuthum kha emne 500 atwi hai rok mane. Bo college ni bwkhak twi norok tini o jaga phaijak? Longtrai Valley Government Degree College ni. Nwng o jaga bo organization rok nwngno support khai phaikha? Chwng tongo, chwng to jaga tongo TISF, hwnkhe tei TSF rokbo tongo, hwnkhe chini YTF rokbo tongo, TWF rok jotono chwngno support khaikha, borok help khaikha da. Bwswkni je movement no twi lahar kasumani thangtani bo kebengmung rok phara phaikha ta? Tabuk sak jora twi kebengmung phaiya kho. Proshasonni through hoite norokno kuno da solution ni bagwi saklaijak kha? Solution ni bagwi to sajak kho, chwng to bar bar agi education, TBSC buto education department bo thangwi malaikha chwng president bai. Chwngno bo je kunu upai tikhlai rimaya. Chwng to nugwi phaikha, agi rogo onekta jaga rogo choba kotor kotor phaikha, lahar bo kasulaikha, bondo bo khlaikha. Tini ni o je bond no tini norok kasumani bisingtwi mannai Roman script no nongno swinani bagwi dagimung rijaknai hinwi uansugwi de man norok? Jodi uansugwi to mano do chwng, jodi chwngno o chini uansukmungno Roman script rok jodi riya hwnkhe chwng teibo bwskango choba kotor khai thangnai da. Roman script jodi chini Tiprasa rokno swinani hai khe ba dagimung rijaya khe chini Tiprasa rok thinang tamo boro thangwi sogwino? Chini Tiprasa rokni thinang to Roman script bai riya hwnkhe to chini next generation ni borok to teibo problem o kwlainai je. Nini sinimung buku? Ani mung Tapusi Debbarma, ang Longtrai Valley College ni convener.